Kan? Lah batahun-tahun dalam aia, lai namuah putiah ikan tu? Indak, itam taruih. Jadi, nan itam-itam ko mandi se lah sakali sabulan, ndak jo ka putiah tu. Sakali sabulan se mandi. Iyo kan? Payah mandi se nyo, nan itam tatap itam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Tapi indak sadonyo manjawab. Ambo pantun ciek lu di. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, rami pasanyo Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Amin. Ambo ulang baliak, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, urang ka balai mambali lado, sia apak-apak, ibu-ibu nan lah ikhlas manjawek salam, ambo doaan masuak sarugo. Ha, kareh amin. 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 A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah mewafatkan kita setiap malam dan menghidupkan kita kembali di siang hari. Itu sudah terjadi kepada diri kita sepanjang usia kita. Saya dimatikan malam, dihidupkan siang. Itu sudah 72 tahun 6 bulan. Ya kan? Ah, kenapa orang tidur disamakan dengan orang mati? Karena orang tidur dan orang mati itu arwahnya dipegang Allah. Ketika seseorang ajalnya sampai, roh orang tidur itu ndak dibalikkan lagi. Maka dia langsung meninggal. Onde sudah subuah tadi, ayah ambo ndak ado se lai. Ndak ado lai. Indak ado arwah baliau lai, lah dahulu baliau. Kemudian, kalau orang belum sampai ajal, itu dikembalikan rohnya kembali oleh Allah. Saat subuh datang, pagi datang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, karena kita tahu setelah hidup kembali, kerja kita itu disuruh oleh Allah beribadah. Maka kita bangun pagi, setelah kita berwudu, kita salat tahajud, salat witir, kemudian datang ke masjid, salat subuh berjamaah. Ya kan? Kalau ada orang menyangka hidup ini untuk mencari kaya, untuk mencari pangkat, untuk mencari apa saja, itu orang salah alamat. Ya. Kenapa? Karena dunia ini bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Contoh, ndak usah Nabi Adam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bara umua baliau kutiko baliau iduik? 63. Ambo lah 9 tahun 6 bulan tambahnyo dari umua Nabi tu. Jarak baliau jo awak sampai kini labiah kurang 1500 tahun. Ma nan lamo baliau di dalam kubua jo di dunia? Lah 1437 tahun. Mujuanyo Nabi, kok tukang cilok sawit? Ya kan, tukang cilok ameh urang, mangalah tambang nan lah dimulai urang, indak tobat. Ya kan? Diazab 1400 tahun. Ari kiamat ndak tahu pabilo ka tibo. Awak di kubua tu manunggu ari kiamat. Nabi lah 1400 tahun nanyo di kubua ndak baa doh. Inyo ndak badoso. Ya kan? Ah, yang jadi masalah kita. Jadi, biar anak-anakku generasi muda, usia kalian masih muda, jangan tinggalkan salat. Karena mati ndak menunggu tua. Banyak kini anak-anak umur 25, umur 30, lah stroke. Lah itu jalan tu. Kaki baelo. Umur mudo. Dulunyo urang stroke ko urang lah gaek. Kini ndak lai. Kenapa? Karena orang telah banyak kecanduan minuman keras, sudah banyak kecanduan narkoba, itu merusak seluruh sistem saraf di tubuh. Ambo lah duo urang batanyo, Pak. Iya kan? Suko ndak minuman kareh? Iyo, Pak. Ndak ado minuman kareh tu, spiritus kami minum, Pak. Spiritus tu paiduik lampu a. Lampu strongkeng. Iya kan? Jadi minuman kareh ndak ado spiritus, iduik jo api sinan. Jadi seluruh jaringan saraf tubuh dirusak oleh alkohol itu. Atau mangko banyak anak muda kini stroke. Jadi minumlah jus pinang, minumlah jus tomat, minumlah jus naga, minumlah jus pokat. Hindari minuman keras. Ya kan? Kalau lah baitu jalan lai luruih jo tagak salat lai. Ndak. Ya kan? Dilatakkanlah tobat, salat ndak batua tagak lai. Ah, jadi anak-anak muda, saya muda lagi. Nanti umur 50 saya tobat. Iya, kalau sampai umur 50. Di dalam kubur, menunggu hari kiamat, lebih lama dari umur kita di dunia. Buliah ambo batanyo ciek ka apak-apak nan datang malam kini? Ado ndak nan raso-raso ka mati malakik subuah? Ado? Sabab tandonyo ado. Ka ambo kecekan tandonyo, lai ndak cameh? Alo nan ka cameh, awak ka mati jo nyo. Iya kan? Nan paralu amal disiapkan. Jauahi doso. Kok maambiak ameh di tambang awak se, jan malala ka tambang urang. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, itu. Jan payah mangecek se den. Ya kan? Nan tak hak awak jan diambiak. Hak awak sajo ambiak supayo salamat dunia akhirat. Ya kan? Awak salamaik ko ndak di dunia sajo, Pak, di akhirat nan kampuang awak. Salamaik awak di dunia ko jo pitih banyak, mamaliang sagalo macam, di akhirat sansaro nanti. Sia nan ka manolong? Ndak ada. Kecuali amal. Ya kan? Nah, itu. Jadi, sasuai jo judul di ateh ko, nampaknyo judul nan ka diuraian, ndak Isra Mi'rajnyo lai no. Bab itu, Isra Mi'raj tu lah talampau tanggalnyo. Tanggal 27 Rajab, kini ari lah tanggal 11 Sa'ban. Isra Mi'raj nan ma lai? Nah, jadi nan di bawah ko rupo generasi muda ko lah siap nyo dikritik. Nyo buek judulnya Membangun Generasi Muda Islami Berdasarkan Keteladanan Akhlak Nabi Muhammad. Tapi sabalun itu, ambo agiah kato-kato penghormatan lo yo. Sagan lo ambo dek apak-apak, ibu-ibu, kalau ndak ambo agiah kato-kato penghormatan. Nan kito hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Falah, Kecamatan Sungai Manau, Desa Sungai Manau, Kabupaten Merangin. Yang kita hormati Bapak Kepala Desa, nan kito dahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang. Ya kan? Sahinggo baliau ragu tadi, sia namo ustad ko ka disabuik. Ya kan? Sabab namonyo kok jo bahaso Inggris, rancak lo, Pak. Ristawardi Datuak Marajo Golden Stick. Ah, karancak. Tungkek ameh. Kemudian nan kito hormati, kalau ado, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Sungai Manau beserta jajaran. Bapak Ketua Bamus, Bapak LPM ado siko? Lembaga Pemberdayaan Masyarakat, ado? Nah, siko namonyo? Ah, yo itu namonyo kini. Di Padang LPM. Nan datang kini, ado ndak nan ketua julo-julo? Ado? Ah, tu ambo hormati juo. Ya kan? Sudah tu ketua BKMT, ketua BMT, ketua ibu-ibu Muhammadiyah Aisyiyah, kemudian ibu-ibu Bhayangkari, istri polisi, ibu-ibu Dharma Wanita PKK, istri pegawai negeri. Ah, sadonyo kito hormati, mudah-mudahan sehat walafiat. Sudah tu nan kami hormati pegawai adat, pegawai sarak. Tibo di pegawai adat tu baurek cakam ka tanah. Jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka tagoleang. Ibaraik kayu gadang di tangah padang, ureknyo tampek baselo, batangnyo tampek basanda, daun tampek bataduah kaujanan, bakeh balinduang kapanasan. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Kami doakan pegawai adat ko sehat walafiat. Nan kaduo, pegawai sarak. Baliau ko lah alim jo ulama. Nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak sanagari. Mudah-mudahan alim ulama kito sehat walafiat. Bapak Imam, Bapak Bilal, Bapak Qadi, Bapak Khatib, kito doakan sehat walafiat. Kemudian Bapak Pengulu Nikah, kito doakan. Sudah tu ibu-ibu bundo kanduang lai. Limpapeh rumah nan gadang. Walaupun siko indak tamasuak Minangkabau kini lai, dulu Minangkabau. Tu mangko ado suku urang siko Jambak, Malayu, Kutianyie, Caniago, di Kampar banyak tu. Nah. Jambi ko dulu, kemudian Riau, itu Sumatera Tengah. Ya kan? Sampai ka Sumatera Barat. Ah, sudah tu dibagi Provinsi Jambi, Sumatera Selatan, Riau. Ah, tapisah lah nyo. Tingga Sumatera Barat lai. Dek urang Jambi ko bagak, ciek lai nyo ambiak, ah, tu, Kerinci. Kalau diukua Sungai Panuah Kerinci ko, Pak, jauah dakeknyo ka Sumatera Barat. Dakek ka Sumatera Barat pado ka Jambi. Pi dek urang Jambi ko bagak nyo ambiak. Ha, ini ibu-ibu dan bapak. Kami dek saba, kami lapehan se. Ha, ini ibu-ibu dan bapak. Mudah-mudahan urang Jambi ko ndak jadi balam Jambi. Ya kan? Jadi urang taat sadonyo. Amin. Ah, bundo kanduang ko dulu sabuah konyo jo urang Sumatera Barat. Baa bundo kanduang ko? Partamo, pandai mamasak jo manggulai. Ibu-ibu tahu tadi ambo makan jo a? Ikan jo talua-taluanyo. Jadi ado gulai ikan tadi, taluanyo sakali. Ba mangko ikan batalua, awak indak? Lai tahu ibu sababnyo? Lai. Lah salamo ko iduik indak tahu doh. Ba mangko ikan batalua, ayam batalua, awak indak? Ibu-ibu lansuang manganduang anak atau batalua lo? Nah. Karano ayam, buruang, ikan, nyo ndak pakai daun talingo. Jadi, nan diciptakan dek Allah indak pakai daun talingo, itu nyo batalua dulu, kemudian taluanyo manateh jadi anak. Manusia dan binatang-binatang lain, jawi, kabau, itu pakai daun talingo, mangko inyo ndak batalua. Ya kan? Kalau ndak pakai daun talingo, ibu dulu batalua mah, baralah ka repotnyo tu. Talua ko 13 banyaknyo. Barari marami, awak ka batanak, gai. Jadi, syukurlah ibu jadi urang. Indak jadi, kok jadi ikan tapaso batalua. Ya kan? Lah batahun-tahun dalam aia, lai namuah putiah ikan tu? Indak, itam taruih. Jadi, nan itam-itam ko mandi se lah sakali saulan, ndak jo ka putiah tu. Sakali saulan se mandi. Ya kan? Payah mandi se nyo, nan itam tatap itam. Nah. Bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat wal afiat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sekarang kita ikuti judul ini. Generasi muda bentuk miniatur suatu bangsa. Itu generasi muda tu. Dalam bahasa kita. Karena apa? Karena orang tua-tua yang akan meninggal. Estafetnya anak-anak muda. Ya kan? Hah? Halo? Ma nan rancak, Bu? Rancak iko? Ha. Alhamdulillah. Jadi, generasi muda miniatur suatu bangsa. Bagaimana warna Indonesia ini 20 tahun nan ka tibo, 40 tahun nan ka tibo, jawabnyo dek generasi muda. Nah, untuk itu, membentuk generasi yang baik, 40 atau 50 tahun yang akan datang, kalau alun hari kiamat lai, mambantuaknyo kini. Ya kan? Karano, "Innal ghusuna idza qawam ta'tadalat." Rantiang kalau diluruihkan, amuahnyo. Kalau lah jadi papan, walau qawwamtuhul khasyabu, diluruihan, nyo pacah. Maka membentuk generasi yang akan datang sekarang. Nah, sekarang kepada bapak-bapak, ibu-ibu, yang ibu muda, bapak muda, yang usianya 40 tahun ke bawah, ya kan, berhati-hatilah mendidik anak. Supaya dia jadi generasi yang baik. Ya kan? Karena apa? Narkoba kini ndak sekedar seludupan doh, Pak. Ado oknum nan saharusnyo manangkok narkoba ko, inyo nan manggaleh itu. Di Sumatera Barat dulu kapalonyo bana, kini dalam tansi mah. Ya kan? Ah, bagaimana tu tungkek nan mambawa rabah? Jadi, ibu-ibu muda, bapak-bapak muda yang anaknya sekarang pancaroba, umur 18 sampai 25 tahun, berhasil ibu bapak anaknya ndak terpengaruh narkoba. Ah, itulah, lah berhasil awak mendidik anak 90 persen. Ya kan? Karena narkoba itu bukan menghilangkan masa depan dunia saja, tapi menghilangkan masa depan akhirat. Saya ngaji di Kota Pekanbaru, kan malam sarupo ko, Pak. Tahu urang pinjaro. Ya kan, nyo turuik ambo ka hotel. "Pak Ustaz, bisa ndak mangaji untuak urang binaan awak di pinjaro?" cek. "Duo, Pak Ustaz, ciek pinjaro wanita, ciek pinjaro pria laki-laki." Ternyata yang banyak di dalam itu orang-orang pengedar narkoba. Manangih ambo, Pak-pak, Ibu-ibu, karano anak-anak gadih rancak. Ado nan kanai 25 tahun, tu lah kalua, nyo ulang baliak. Kenapa? Kalau berhasil menyeludupkan narkoba tu, pitihnyo sangaik manjanjikan. Apak-apak nan lah basawit 10 tahun, alah takumpua pitih 10 miliar. Di lua balanjo. 10 tahun panen sawit tu sakali sabulan. Alah takumpua pitih 10 miliar. Nah, narkoba tu sakilo kalau lalu, Pak, miliaran dapek pitih. Jadi pengedar tu barek hukumannyo. Ya kan? Menangis saya ngaji di sana. Kenapa? Anak gadih tu rancak-rancak, tapi masuk tahanan karano narkoba. Ah, kadang-kadang apo panyababnyo tu, Pak Ustaz? Ambo tanyo ka kapalo penjaro ko, anak-anak ko kehilangan pegangan karena bapak dan ibunya broken home. Nah, jadi apak-apak, anak kito patuik dididik, jan pisah-pisah jo induaknyo. Kalau mantiak induaknyo tu bacilalek di bibia, samo muncuangnyo jo paluru Rambo, awak aniang sajo. Tar, tar, tar. Ndak didangan. Karena kalau kita pisah, anak kita tidak terdidik. Jadi, sebahagian besar anak nan tapangaruah untuak narkoba tu, ayah jo induaknyo pacah kongsi. Ayah jo induaknyo lago pagai. Ayah jo induaknyo tidak akur. Maka terjadi perceraian. Anak itu kehilangan pegangan. Ndak tantu nan ka nyo turuik. Ah, batamu jo kawan. Ah, iko lah karajo awak. Sangaik manjanjikan. Ah, untuk itu, ibu-ibu muda, akur sajalah dengan suami. Nah, jadi kalau generasi telah baik, dunia ini akan baik. Pemimpin akan ada pula orang baik. Nan ka jadi gubernur 20 tahun, Pak. 20 tahun nan ka tibo, kan anak SD kini tu. Anak sanawiyah kini. Iya kan? Ah, kalau dia terdidik dengan baik, maka akhlaknya baik. Jadi, kalau masyarakat rusak sadonyo, Pak, pemimpin diagiah lo dek Allah nan rusak. Ya kan? Pemimpin nan rusak dan merusak. Pak, Apak lai mamiliah gubernur kapatang ko? Mamiliah bupati? Lai. Kalau nan di kota, mamiliah wali kota, jo mamiliah gubernur. Ambo kadang-kadang bosan ambo miliah ko, Pak. Kalau ndak sato tu ilang suaro je. Kadang-kadang mamiliah ko, Pak, samo jo manulak oto rusak awak. Ditulak basamo-samo tu lah sasak angok awak manulak oto rusak ko. Lah iduik masinnyo ko, awak nyo tingga se leh. Ndak nyo caliak awak. Jalan se ndak nyo aspal. Caliaklah ka Sungai Pinang, Pak. Iya kan? Dahulu Pak Nalim jadi bupati, baaspal jalan ka sinan. Sudah tu bara bupati sudah tu, balubang jalan lah sampai kini. Tadi ambo, kok indak talonsong lah ambo kamari, ndak jadi ambo amuah ka dalam tu, sakik pinggang ambo ni. Tapi ibo ambo jo si Zul tu, ah. Nyo lah payah mahubuangi Pak Abbas. Iya kan? Ha. Kironyo Nalim kalah lo kini. Tapi walaupun Nalim kalah, kito doakan bupati nan manang ko nyo aspal jalan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Beliau kan urang Sungai Manau ko nah kan? Mudah-mudahan sehat wal afiat se beliau. Kutiko Pak Nalim tu jadi bupati, Pak, ambo di-SK-kan mangaji tu kantua bupati tu sakali sabulan. Sudah tu baliau kalah. Jadinyo saperiode baru. Kok kalah nan kini, lai iduik jo nyo 5 tahun nan ka tibo, bisa lo sato baliak tu. Kalah jo manang tu biaso. Tadi dibaco dek Pak Imam, salat asar dibaco, salat magarib dibaco, salat isya dibaco. A nan dibaco tu di dalam ni andaknyo. Tu'til mulka man tasya. Artinyo, diberikan kekuasaan oleh Allah kepada orang yang dikehendakinya. Bupati nan manang kini tu, Pak, itu banyak nikmat Allah. Di DPD nyo manang lo. Ah, cuma suaro tu mubazir lai. Karano inyo ndak jadi anggota DPD tu, sato jadi pemilihan bupati. Ah, mudah-mudahan baliau mampaelokan nagari baliau Merangin ko. Amin. Iya kan? Ah, jadi kalau ado nanti nan datang ko generasi muda, kalah awak dalam pemilihan, tu biaso satunyo. Diberikan kerajaan ka urang nan dikandaki, dicabuik kekuasaan dari urang nan dikandaki. Ado dulu gubernur di Jambi ko alun jadi nah bakuaso lai doh, alah masuak tansi. Iya kan? Tu bapak-bapak ibu-ibu. Acu itu lo kandak Allah. Kalau dapek awak sato pilkada ko, Pak, samo jo Nabi Yusuf andaknyo. Nabi Yusuf masuak penjaro dulu, kalua di penjaro jadi rajo. Kalau Yusuf nan kini jadi rajo dulu, baru masuak penjaro. Itu beda. Iya kan? Beda. Ah, jadi generasi muda, mudah-mudahan jadi orang-orang baik semuanya. Amin. Ah, kuncinyo di ma tu, Pak Ustaz? Di salat. Kenapa? As-salatu imaduddin. Salat itu tiang agama. Ikolah nan dijapuik dek Nabi kateh langik. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Siapa yang mendirikan salat, berarti dia mendirikan agama. Wa man tarakaha faqad hadamaddin. Siapa yang meninggalkan salat, artinya dia meruntuh agama. Jadi besar sekali dosanya orang tak salat. Karena dia dituduh oleh Allah meruntuh agama. Agama ini dibangun, disiarkan. Bagi orang yang tidak salat, dia secara tidak langsung meruntuh agama. Maka kepada anak-anak muda generasi kami, ingin anak muda jadi generasi keteladanan Nabi Muhammad, Jangan tinggalkan salat, nak. Nabi Muhammad itu teladan sadonyo sifatnyo, Pak Ustaz. Iyo, sia nan mangecek? Allah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat bagi sekalian alam. Ya kan? Ah, coba kita lihat satu persatu. Ketika beliau dibawo dek pamannyo manggaleh ka nagari Syam, umuanyo 11 tahun baru tu. Di negeri Syam tu ado pendeta Bahira, ado urang manyabuik Buhaira. Pendeta Buhaira itu adalah orang yang masih setia mengikuti agama Nabi Isa, agama Islam. Ya kan? Di dalam kitabnya, dia melihat nabi yang terakhir itu tandanya tiga. Pertama, dia anak yatim. Yang kedua, di punggungnya ada stempel Muhammadur Rasulullah wa khataman nabiyyin. Itu nan kaduo. Nan katigo, kama painyo dilinduangi awan. Jadi, Nabi itu ndak kanai paneh. Ketika Nabi dan pamannya sudah tiba di negeri Syam, nampak di Pendeta Buhaira lima orang dilindungi awan. Sekelompok manusia dilindungi awan. Apa kata Pendeta Buhaira? "Ya Allah, ini ada sekelompok manusia dilindungi awan. Tentu saja salah satunya calon nabi ini, ya Allah. Untuk itu, perlihatkanlah kepada saya orangnya, lima orang ini. Ma nan nabi, ya Allah, tolong tunjuakan ka ambo." Sabanta tu juo, bapak-bapak, ibu-ibu, ditunjuakkan dek Allah. Bacaro Allah manunjuakkan, "Muhammad," kecek urang nan barampek tu ka Nabi. "Iyo, Pak." "Tagak siko yo, Nak, unyian galeh awak, Apak ka mancari aia minum." "Jadi, Pak." Ya kan? Kironyo urang ko lalu ke depan rumah Pendeta Buhaira, nyo sapo, "Kama, Pak?" "Kami ka pai mancari aia minum." Alah tabukak kadai siko ko, Pak, alun lai. Kalau ka minum aia minum, ka rumah ambo selah. Ado kopi luwak, ado kopi ginseng. Ya kan? Ah, minum kito basamo-samo di rumah. Ya kan? Naiaklah. Ah, naiak urang ko. Ah, kato Pendeta Buhaira ka urang tu, kok jo bahaso Minang. Kok, kok, wah. Ndak jo bahaso Arab doh. Ah, kato Pendeta Buhaira, tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, kito abihan kasadonyo. Ah, makanlah. Karano urang tu sadang auih, ya kan? Nyo jawab pantun Pendeta Buhaira ko jo bahaso Arab. Ndak dapek di ambo. Dipindah se ka bahaso Minang. Nah, dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah kami lai namuah, konon mamakan nan taedang. Nyo santaplah kue ko. Ado salak, ado pisang, ado jeruk, ado lengkeng, ado kue, ado cumangko, ado roti. Ya kan? Lah sindao urang ko ka ateh ka bawah. Ya kan? Ah, kato Pendeta Buhaira, itu kawan nan sorang tu baa mangko ndak babao kamari, Pak? Nyo auih tu mah, nyo maunyian galeh kami. Siko ndak ado urang maliang doh, Pak, insyaallah. Imbaulah nyo ibo awak, nyo auih tu. Diimbau dek Abu Thalib, "Muhammad, come here." Ya kan? Bajalan Nabi. Baitu Nabi bajalan, nyo iriangan dek awan. Nampak di Pandeta Buhairah. Ya Allah, rupanya yang muda ini calon Nabi. Alhamdulillah, sanang ati ambo, ya Allah. Ruponyo lah bujang tangguang nan ka jadi Nabi ko. Iko calon Nabi, ya Allah. Nan barampek ko ka puyuak tabaliak tu ko. Sampai ka rumah, nyo linduangi jo rumah-rumah tu dek awan. Nan ka jadi curito kito, siko ko, Pak. Bajalan se samo jo Nabi dulu, kanai awak kalinduangan awan nan saharusnyo melindungi, tapi dek awak jo baliau, talinduang ilo urang tu. Begitu juga, kalau anakku pemuda-pemudi meniru akhlak Nabi, kalian pasti berhasil dan akan dimuliakan oleh Allah, karena Nabi adalah percontohan yang paling baik. Jadi, kalau ingin jadi generasi yang berhasil, tirulah Nabi. Sapajalanan sajo Nabi, dapek awak kalinduangan awan Nabi. Apolai kalau dijalankan sunnah Nabi. Nah, pas kutiko baumua 19 tahun, urang mambarasiahan Ka'bah. Jadi, Ka'bah tu satiok tanggal 1 Zulhijjah, Pak, tu dibasuah. Kini dipindahan tanggal 9 lai. Bab itu, supayo langang Makkah tu. Karano tanggal 9 Zulhijjah, urang haji pai ukuf ka Arafah. Mangko Ka'bah tu langang. Ari itulah dicuci urang Ka'bah. Kalau tanggal 1 urang rami sinan. Kini dipindahan tanggal 9. Di suduiknyo dakek Multazam, itu ado batu Hijir Aswad. Setelah Ka'bah barasiah, bajunyo lah dituka, ado ampek kapalo suku maraso berhak inyo nan ka malatakan. Akhirnya terjadi pertengkaran. Suku Caniago ciek, jo suku awak tu lah di bawahnyo. Malayu ciek, Jambak ciek, Kutianyie ciek. Batangka, ambo nan ka malatakan, suku ambo je. Indak, ambo je. Nabi di sana, umurnya baru 19 tahun. Apa kata Nabi? Mak Niang, Mak Etek, Mak Anjang, Mak Itam, Mak Utiah. Itu salah namonyo dek awak, ya. Kalau Mak Itam, tu itam kulik. Kalau Mak Utiah, putiah. Kalau Mak Anjang, tinggi. Kalau Mak Unyiang, tu samo jo duku tu kuliknyo. Kuniang lansek. Kok bitu sabanyo, Mak Niang? Baa? Sia nan dulu datang subuah bisuak ka masjid, inyo malatakan batu ko je. Manga ka batangka na awak? Iya kan? Onde, tarimo kasih Muhammad. Indak takana di kami sarupo itu. Engkau anak mudo baru, tapi cara berpikir engkau dewasa. Yo calon nabi lah namonyo. Iya kan? Urang ko ingin juo inyo malatakan. Barundo lah urang tu samalam, ndak laloknyo doh. Samo tibo lo pagi. Iya kan? Pilih indak batangkanyo lai doh. Batua. Nampak dinyo Nabi lah duduak di dalam sajik. Katonyo barampek, ndak bitu doh. Muhammad dahulu dari awak tibo. Inyo anak mudo nan jujur, anak mudo nan bijaksana. Inyo se lah disuruah malatakan, Pak. Iyo, kecek urang nomor tigo lai. Damai se urang tu. Tapi lai namuah Nabi malulu abih mamakan kanyang. Ndak amuah Nabi doh, Pak. Nyo kambangan sorban tu. Korban ko kan basuduik ampek, kan? Nyo latakan batu di tangah. Nyo imbau Mak Uniang, Mak Utiah, Mak Itam, Mak Anjang tadi, nyo suruah mamacik suduik sorban ko ciek sorang. Nyo suruah mangkek. Sato ndak urang tu mangkek sadonyo? Sato. Tapi ka malatakan ka tampeknyo ko, Nabi tu lai. Tapuang ndak taserak, rambuik indak putuih. Ula mati, baniah ndak lesoh, pangalan ndak patah, aia ndak karuah. Ah, begitu Nabi tu, baru 19 tahun. Jadi, apa yang dilakukan Nabi itu contoh teladan semua. Bu, lai bisa jo mandanga baru? Mandanga se ndak amuah, yo heran ambo. Kalau mangecek ko kalua suaro ko. Mandanga itu sajo. Jan lalok ndak? Nan biaso ibu manonton di YouTube se. Kini ustad ko datang kamari. Tu ibu lalok tu ndak bataratik anu. Jan lalok ndak? Nah. Ado carito ciek lai. Nabi ko sadonyo ka ditiru, Pak. Atu. Suatu kali sudah salat subuh, ado urang kayo basidakah kambiang ka baliau. Ndak sikua doh, Pak, 100 ikua. Sapasang-sapasang tu. Jantan batino, jantan tino, jantan tino. Ndak jantan bae doh. Yo bae namonyo. Oh. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah, a kato Nabi bapikia, "Ya Allah, 100 ikua ko kambiang, ambo lah jadi rasul. Tu sibuk lo ambo gubalo kambiang baliak, lalai ambo. Ya Allah, terimalah ini sebagai sedekah bagi saya." Nyo bagi-bagi se kambiang ka urang miskin sapanjang jalan. Lah tabagi 99, tingga nan jantan ciek nan paliang gadang. Tibo Nabi di rumah, nyo dabiah, Pak. Sudah nyo dabiah, nyo barasihan. Nyo bumbu di Ibu Aisyah. Kemudian masaklah gulai kambiang. Ibu Aisyah tu manggulai kambiang, Pak, ndak tangguang santiangnyo doh. Urang zikir sarupo Pak Imam tadi, tapangaruah nyo. Kan urang zikir tadi kan baitu, Pak. Iya kan? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Babaun gulai kambiang ka baitu, keceknyo zikir lai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndak konsentrasinyo lai. Lah taganggu di baun gulai. Dima urang manggulai kambiang ko saharum ko bana. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dek santiangnyo Ibu Aisyah ko manggulai, tetangga tahu Ibu Aisyah ko pamurah. Badatanganlah tetangga ko mambawa piriang. Ya kan? "Bu, harum na gulai kambiang, agiah kami sapiriang, Bu." Nyo sanduak di Ibu Aisyah. Dek banyaknyo tetangga mamintak, tingga sasaik se dagiang tu lai. Itu kuahnyo lai agak 2 sendok. Nabi pulang. Ah, kecek Nabi, "Assalamu alaika ya Humaira." Jadi Nabi tu bininyo putiah, kuniang, dan mukonyo kamerah-merahan. Ibu Aisyah nan kini, lai kuniang kamerah-merahnyo, pi pakai badak Avon. "Alah masak gulai kambiang, Humaira?" kecek Nabi. "Alah, ya Rasulullah." Di istri apak, kalau rancak kuniangnyo, imbau Humaira. Pi kalau itam, kaliang se imbau. Iya kan? Jan Humaira jo. "Maaf ya Rasulullah," baminta maaf anak. "Banyak tetangga mamintak gulai kambiang ko, ya Rasulullah. Sasaik se tingga lai, kuahnyo lai agak 2 sendok." Nyo gosok-gosok pungguang istrinyo tu dek Nabi, Pak. Kalua aia matonyo. "Sadaqta ya Humaira, benar engkau. Yang engkau kerjakan itu telah benar, sangat benar. Nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak, Diak. Nan tingga sasaik ko, sabagian bisuak masuak WC lo tu mah." Ha. Kalau Muhammad di Sungai Manau, nyo sipakan kancah tu mah. Iya kan? Alun mamakan, lele lah kau bagi se ka urang. Jadi, Nabi itu sangat baik kita tiru. Jadi, kalau anak muda ingin meneladani Nabi, apa yang saya ceritakan itu, kerjakanlah. Saya yakin Ananda akan berhasil dalam karir. Ananda akan menjadi mewakili yang gaek-gaek ko nanti, ka manggantian jadi gubernur, ka manggantian jadi bupati. Tapi kalau generasi sudah dirusak narkoba dan minuman keras, LGBT, atau ndak ado harapan lai. Ndak ada harapan lagi. Tampek bagantuang nan lah putuih, tampek bapijak nan lah taban. Ya kan? Jadi ja generasi terbaik di zaman kita ini. Ya nak? Karena estafet kalian itu yang akan mendapatkan dari kami yang tua-tua ini. Nabi Muhammad adalah acuan yang paling utama dalam masalah akhlak. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bu, lai sehat se, Bu? Lai sanggup jo mandanga? Di ambo ndak talok lai. Iya kan? Lah banyak nan suaro kalua. Tapi ado ciek curito sabalun kito tutuik. Ya kan? Ah, curitonyo. Kalau ibu dulu baraja mangaji, ya kan? Ado alif, baa alif tu? Luruih ka ateh ka bawah. Sudah tu ado lam. Lam tu bantuak a? Bantuak panciang. Ya kan? Luruih di ateh, bakaluak. Ado mim. Mim tu baa? Bulek di tangah. Alif bagaimana? Jadilah kita orang yang jujur menuntut ilmu ini. Lam, ya kan? Kaik ilmu tu simpan melalui huruf mim, kemudian amalkan. Nah, jadi jan berlalu se kaji nan kito sampaian ko, kita amalkan. Ya kan? Ah, bagaimana caranya? Pertama, kalau jarang kita salat berjamaah, biasanya, saya ndak memaksakan ke masjid ini, dari musala dan masjid mana ibu datang tadi, nan dakek rumah dari sinan, ka sinanlah salat berjamaah. Jamaah nan dakek di Masjid Al-Falah, biasokanlah salat bajamaah di siko. Karena rahasianya, orang Yahudi sangat takut kalau orang salat subuh sudah sama ramainya dengan orang salat Idul Fitri dan Idul Adha. Apabilo jamaah subuah ka sarami salat rayo tu. Ah, bagaimana menciptakan ini? Mudah saja kalau kita sepakat meramaikan masjid, kata. Dengan adanya kita seperti itu, akan terbiasa, maka kampung kita ini akan aman. Azab tidak akan datang. Sabananyo tiok ari, Pak, Allah ko ingin manurunkan azab. Tapi baa mangko ndak jadi kito turunan azab, ya Allah, kecek malaikat. Ndak. Ada beberapa orang yang rajin salat berjamaah ke masjid. Ada beberapa orang, orang tidur, dia salat tahajud. Nan berang nan lah, urang salat Isya nyo badomino. Tu nyo karate dek Allah ka mati nanti tu. Picayolah jo ambo. Urang azan tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai urang kamat ndak nyo jangan. Ambo nan takuik kok sadang baitu tu malaikat tibo. Malaikat maut, nyo karate. Ha, ini bapak-bapak. Ya kan? Jadi biasakanlah kembali mendengarkan seruan Allah kalau orang sudah azan. Kito tunda pekerjaan kito dulu, mari kita berjamaah ke masjid. Nah, mudah-mudahan semua usaha bapak dan ibu di sini diberkahi oleh Allah. Negeri kita ini dilindungi oleh Allah. Rakyatnya ditolong oleh Allah. Semuanya kita mohon dengan hati yang ikhlas. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma firli. La ilaha illa anta, inna kunna minaz zalimin. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Taluak? Ka kida jalan Sungai Paga. Ka mudiak ka Lipek Kain, ka mudiak ciek lai Kampar Kiri. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Kalau alun mamakan kue tadi, bao se pulang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkahi kita semua. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.